ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ, ꯁꯤꯅꯥꯏꯗꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ, ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯏꯕꯅ ꯈꯣꯜꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯊꯣꯛꯄꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯛ ꯀꯜꯂꯕ ꯍꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯠꯇꯅ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯤꯔꯝꯆꯠꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯎꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ? ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ, ꯑꯀꯟꯕꯅ ꯑꯁꯣꯟꯕꯕꯨ ꯇꯨꯍꯠꯇꯨꯅ ꯏ ꯆꯨꯞꯄ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕꯗꯤ ꯃꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯃꯤꯔꯝ ꯆꯠꯅ ꯇꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯡꯈꯤꯕꯒꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯄꯤꯛꯁꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯗꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯩꯐꯨꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯕ! ꯀꯔꯝꯕ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯥꯕꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ? ꯉꯔꯥꯡꯇꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯅꯥꯄꯟ ꯀꯥꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ, "ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯗꯦ"꯫ ꯋꯥꯍꯩꯇꯅꯤ ꯁꯣꯔꯗꯤ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯗꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯈꯤ, ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯕ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯥꯎꯈꯤꯗꯕ, ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ? ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯄꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯉꯥꯡꯇ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯛꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ, ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯆꯤꯛꯀꯟꯕ, ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯒꯟꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯅ ꯂꯩꯅꯦ"꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯊꯣꯛꯅꯈꯤ, "ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯣꯟꯕꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅꯤ"꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯏ, "ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯆꯤꯛꯂꯤꯕ? ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯆꯤꯛꯂꯤꯕ?" ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯈꯨꯝꯅꯔꯛꯏ, ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃ꯫ "ꯂꯝꯆꯠ ꯀꯥꯝꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕꯗꯨꯅ"꯫ "ꯑꯩꯅ ꯎꯍꯧꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯕꯨ ꯇꯨꯍꯠꯄ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕꯗꯨꯅꯅꯤ"꯫ "ꯑꯩꯅ ꯎꯍꯧꯕꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏ ꯊꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ"꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯐꯥꯗꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯏ, "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯂꯤꯕ? ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯟꯇꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯅꯔꯛꯏ, "ꯅꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯩ"꯫
maram iyaw yawduna hekta chungchinduna chikhibasu mali pethaba nauthaba uba yadaba hiyang athobuda namana petharangani adunani I chukkan baduna I pamadagi hekta chikliba oirini makoi punamakna hainariba ngangnariba punamaksi ai yaningde pende imana amuktang hokutna sengtoklarabadi onthokna pengadabani adabu mahak wa ngangkhijibasibu kariginone ikhang khanguduna mayam maraktudagi amana laurai hiyang thouba ondringaida mai thadokhrase laurakliba aduda makhoi loina pungning chingchinlai mahi mahi ngangnarei murum murum sonai chummine hakchang ase malemdagi pungut mutkhibana pharene adudagi chap manana laurai mai thadoklaga tumankrase wai singduna aigi thamoi kaigadorami ai khangba ngamkhidre khanghouduna laukhi natte imahu mai thabigano mahu maida tumhanbigano mahak hiyang athoba oloi mi asumak boikhigani makhoi asibu thamoi nungda minungsi amakta paktrabajatla makhoi minungsi yawdawli chachingchibu warawdaba ngamde imabu mafamsidagi lapna puduna chen khasira phare madumak yenglage adubu ima karisu taude haibasi tangdi aisu khangkhige magi phim phagalba adu phawdangdi ngairage miyam masina tumin laikhribasi karigino aduga kadomdagino mami sami tauba murti ama sanglibasina mahak uraga ai pangal khajitang tangkhalai aiga mahaka kari mari leinabajano ai wai khara sondana nama asibu kanba ngambra yenge mak tasengna anaba oirabani murti asitagi khonjelni kari haiba imawu mi oihanbigadaba imawu anaba oiramlaba mawu thamoi panami oihanbigadaba ai nungaire makhoi punamapu aina maithiba piragani adubu karino murti asina hayo wasi wa ngangano nahakna leibasi kadaidano haiba nahak nasana khangdre aina nangi damak laklibasi nangi thamogi langtak nabud ubada yamna wana lakrabajani ai hojikti solaba mirot ama oire mayam sangduna setna chagadabagi ngaidna ta leiriba achumba haibado aini hantak mukti mahak imagi manakta changchinkhre karino mahakna hariba soliba maron munna khangdrabasu pungdari phauri imawo mi oina halaknaba wa yauri oh karino mahak upai leitrabagum sakthong kaina handokre tung handuna chankhre mahak ukhidre aigi ima ho ima karino toriba sibo una imagi mitna anisi machu olakle wak thang narakle masam masi mareng chattuna phantorakle huya singsi sangtorakle khujinsu sangtorakle aina leiriba asina kadaidano aigi akoiba leiriba miyam punamak imagi oiriba saktam masiga chap manaba ngakta ngayamlaba makhoi punamaki angang mitchingduna yengduna marai ha tamduna aibu khorangna yengnaramli aibu mafamsigi nang thoknaba upai leroidra asumba mahakna kayam lapna chatkraba nakong sida khonjel amadi tari kanagi khonjeno lapna chatkro kadaidano chenkro ani suba wari macha ski mamingna SHINAIDABASHINGI KUMEI
grong grang sreng makhol aduga loinana warobagi mikakhol ama tari laigsu leibiyu yade sananaba bol leibiyu haisu tade fi asisu segaire sak nena tana nungti puksu thande ima kaina amatta kawiroi hingchabi ni hingchabi murum murum solambadagi khonjel thokna sai thangladuna laurai hingchabi hingchabi michabi manak aduwaida motai sudainabi nupi amakak kwa chakhum chauna chaduna machinda churup mamal atangba ama supladuna ningthijana thariba molaba chawkri aduda uiri uiri tawduna famli khogdemladuna laurai hai hai nakhoi langganu lam henganu sai chani angang singdugi marakta haingam tongamdaba marin fattaba yauribasing adudi makha tana breng breng ngangli aikhoina wareng kai hekcharakpa uhai isituna phajarakpa nga makhaidusu masa kebak thoklaba aduda pijani haina pukhine yamna sauningi aikhoibu poktabani haina tawri malene hingchabi michabi do o hingchabi michabi punamak tarasunu haibagi matagumna thawai hamchatna hingliba hakchangsing adugi pendaba saungba mayamduna hemankhibana araibi thana laurai mamangda lairamba potsingdu amuksu langkhairi chairi thugairi gorongrang utonda tongduna paudambana mathau oiba machin paraba kwak mayam ama ngaihak kumei oina yengamlaga paikhiduna lakna khonglui mama atonbigi yumjang mangda paudammi anga jal gaya poktabi mamadu ingna laithokpa ngamde sau lauro machindu breng ngangba haurai jut chadaba mafamda pokpa angangni kari nungi mama oina nakolorobano aibo minai nubi chi tingbiduna kari tawduna larijano imungduda nong phadok changlubadana pumchai chaiduna layamni jut chadaba angangsingduna marol ama nungsijiba ngayak wakhan khaluraga manakta lepliba tongsana leng chatliba masa khingba ojau haubudur onsilladuna harai punamak nangna phananaba silo minai singang nabiduda warakalu mana ngamdraga nasamak chai paiduna mitambal sing adu maku hu makai phu mathwai tamak khaklamu ai chatke haibabu tha ahum lomdi ai aphaba film star thinabagi program mathang sinkhre handak film ama athuba matamda putokadoribani mabe magi sakti phanglaba panganba adu makutta chai ama paiduna dolai apabi tongna chatkre hek yaubaga thirai lamhenba angang du kadaida lei mabe magi pakholoi lakpo ubada uidina phamlibi minai nubi adu makok leipak sokna khuru khudak kunna khurumjai minai orabasu mapuna thaujanbi dabadagi jumbu leitaba matamda haina humna panjarambani aduna mapugi pakholoibu mabuk nahanba yade koichen chenduna angang mayamdugi marakta lamhenbudu yauribra haina koithi thirai asingba angangsingdudi lotkhiduna thiba yaba thibada phangdre adubu mathau khangi haiba illi haiba unanaba angang amadi pharaga pidaba yade asonba chenba ngamphattaba angang ama chingboi kariboi puslai pakholoi adugi milai yengduna angangduda phujilai hayo lam henkhidra ha law khonghidra pochai langkhakhidra phubagi set lawba makhol lakta angangduna kapladuna hiklaba khonjenda hairai ayoi ma sire aina karaida lam helage aina kaidorage aigonda kaisumsu tawduna phuriba karigino ayoi ma ho ima sire
Mamaydadi angang adu gyan mangduna haithakre. Nauriba angang adu sirabra natraga hinglibra haibasi khantaba leitabugum ui. Onthokna tamthrikhaba thamoini adubu akhangba uhoba kharandi hai. Minai nubi asi angangsing adugi apokpi mamani. Angang asigi mapa leiringai maning tamna panjaba imung oirami. Sakti leirabe mama atombi asi lakngaidagi mapadu magi sarai khangbada ngauduna chatkre. Mama asibuna minai oina asum thamlakpani. Apamba kalakpa mihoba kaya hainahanduna ngasidi macha nungsibadagidi lan thungi nungsibana hena maru oina laukre. Haujikti haiba illaba hangi laidi ama oire. Adumakpu mahak miyoibani piklaba thamogi isel amadi yauriboi gyan yauduna tariba angang adu ubada mathamoida khajitang nungaitaba phawi. Thamoigi mamidi maithongna tai haibaduni. Milu anida yamna likna pigi ira lona haurai. Madu hek ubada masa khinglaba pakholoiduna laurai. Minai nubi nathau pangthokphau ngamdrabra budu aduk pangdaba nathau nithina pakhoktrabadi mafamsida leppa yaroi aina tawba yengu. Asi haraduna nupi adubu magi lephamdudagi kachin amada chingthaduna thamkhre. Makhut chaba sajai aduna gyan mangduna leiraba angangduda amuk phujili. Kachinda yesinduna taribi minai nubi adu ngahaktang leramlaga phamdagi tapna hawakiduna imungdudagi kachin koya thungna chenduna kari no thiri. Ngayhaki matungda makuta athum ahau sandesh mathel langduna numi tawna pusilai. Angangdu phurubagi waraduna sor hontokliba panganbaduda hairai. Ibemagi thajaraba phamnaiba ibungo. Mathel lukoi kharadang langlibasi haba yabri yengbiyu. Hakchang adu lam lapna lakpaga angang lamhenba warak pibada yamna waramlani. Ai kaya yaningde adubu thamu tuk mahaugi yenge hairaga mayam pairibadagi ama anidang khudombiga khubigana saptuna laukhatli. Hek hukchinba loikhibada ngairi. Minai nubiduna hairai. Aibu aigi lepam phampham masida khajitang lepchaba yagadra. Pisum suktokladuna yenglaga khol poropna saphabaduna ngaikho nabe mada hana hanglakiba tari. Narangi khallabadi imungsida nahaki leifam leitabani. Adabu nabe maga tanaduna yenglakige. Hayamlaga phuk hagotuna ayangba dolai apaibi tongduna thaukhre. Mikup amatta pantharamdre. Minai nubidu angangsingduda onsinduna laurai. Mitambalgi machasa nakhoina asuk phatriba karigino mapandai angang mayamdana laurai. Minai nubi hingsabi macha sabi huranbi. Minai nubidu mami I karakle makutta chai pakhatli. Sabda ama puthokladuna langiba maikai adomda khigatladuna tanakhi. Ahum suba aroiba wari asigi mamingna aibu sukaukle. Ipak asina akibay masak phanglaba saklonsu laurai. Aduga taibang miyaybabu nakkonduna imagi saklonsu lauri. Achik asa punamangpu amuk temli. Saklon kaya puduna miraksida akak araw torami. Hingchaba ningthau karem narami. Amukna pingaw setuna wanglaba chingdolgi maton yauna kakhatuna sanari. Ngasi ipak asibu uraga aibu tatana wakhal amada irup hali. Pakhong ama tatana chalari. Aigi mimangda iron nungda uribasina adungagi aigi marup adugi asengba mami makla natraga magidamak khallubadagi piyamsida pangu urabra. Mahakna piyam chadraba hinaw ama tongduna sathiraba ipaksida tatana sanarami.
maga nangnaringai mikup kayabu nahunana mangda urari. Sanglaba ithakna chenduna mahakpu yauna puthaki. Uruba ainata mipaibana lawai satchi. Miyengdagi tamlorba tungda amuk hana tenjaigum yangna ithakna puduna hinaududa amuk yoraki. Robanduda lepluba aina magidamak pakatlui. Aina mabu nungshibadu ngasi phaba mayeng tadri. Miron tarak ngaidagi ma ai luna tinarakpani. Miyoibagi haunasa maruk oibagi lijatki lipunni. Adubu mahakna aibu kainabagi para ama tatana tambiba horaki. Maduna thamoi asi hena wajaki. Ainata nungsirabra mana karimata khandaba jatla. Nangbu kidra. Isingi ironungduda lukhrabadi holiba nungsa sodu amuk ningtamna honba phangjaroi. Aina magidamakta pakatuna hangluriba adu manadi irai laina kumtorai. Chanaribani chanaduna yenglibani. Wai khartutamak hayamlaga bandada makai mahak piklaba hinaw adu phiyam setna tongaduna ithakna bu maikaida amuk tamna chemthakirami. Ngahak leraga amuksu ithakduna lakpa lambiduda mafamdo yauklami. Aina mahakpu ai amadi aikhogi iraktagi laphaningde. Mabu hena nungsirai. Khutsina magi hi adu paiduna khange honarui. Adubu jadugargi jaduduna pangtha hankrabagum hidubu phanabagi sakti adu amchatnabagum taurai. Pambom pumba ipang pangthaki. Nongma maga wari sanabada haiki. Ai karigino nangna mawong chakidriba hinauksibu sumtha thadribasibu. Mahakna masi mahoksa lairembi mana miyoibada thambiramba choina leiruraba laihau mayambu khomjinduna sakhibani. Ipaksida tinnanabagi pambaiduni. Aduna thadoktribani. Aikhoigidi masidagisu hena lejade. Aina masina kari taugadoribano. Mahakna ipaksida amata oina tinsinduna ngasigi moklaba taibang ipaksibu sengtoknanabani. Nanggumba aigumba piklaba solaba kayabu faktuna chariba yotnanaba honariba kayabu chairak pigadoribani. Magi wadu marak thatlaga pungda pharakpa wafam ama hanglui. Aina ima pabung isil inaw maruk mapang aikoi punamaka nahaka mari lenadre haina khalabra. Pakum amata phangdabaduda magi maithongdu tapna yenglubada mamit anida pigi ira haubudu urai. Mataududa ai ingakngaki hairui. Madunabu moklaba ipaksi kamdongna sengtokadoribano. Ngaihaktuda oiramba maithongdu nongthangmuk yangna sakpham hongkhirami. Adudagi maka lamna nokladuna hairai. Phana nungba wani madugi pakhumdi isingi mahau khangdana ising thaklibasingda hangbiyu. Nungba pakhum phangani ai amuk chatlage. Hairamlaga hinauduna puraduna masak uba phangdaba makai miyengdagi tamkhre. Aroiba unakiba numitni haiba tai. Mahakna hairami. Ipaksina taruna changbanarakduna manung phauna machu sengna tanik ithak harakpa matamda aigi thamoina momon nokna ising ironungduda laibadu urabra yengbiyu. Madu nakhoi khudingna ubirabadi malem mase thungna chamthoknaba kumtha yoklabani. Malem leiba momon noklagadabani. Wafamdu aigi ningsingbagi chenada hanjin toina hakchinduna
ꯀꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯛꯂꯣꯟꯅ ꯄꯥꯂꯣꯟ ꯅꯥꯏꯅ ꯈꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯕꯨ ꯃꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯄꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯧꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯍꯤꯅꯥꯎ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯍꯠꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫